Makin lamo, makin dak lamak raso den tingga di rumah. Den caliak rumah samakin tuo. Atau mato den ko nan lah kabua. Mungkin umua den dak panjang lai. Yo baharok bana den ka anak cucu den untuak kabahagiaan maso tuo den. Assalamualaikum, Duang. Waalaikumsalam. Duang. Eh, Bindi. Manga ajo Duang di lua ko lai, tapi Duang sakik. Eh, dek, di dalam makin panek, makin parah rasonyo sakik den kalau di dalam, suntuak pangana den, Bindi. Lah Manduang, jan takah sajo mangecek Nduang. Basamangaik lah untuak ciek Nduang. Kalau di dalam biliak jo Nduang kan ado paransuran untuak cegak Nduang. Ndak ado den kasiak lai, Pindi. Kini nan dicamehan ko waang, Pindi. Waang ko cucu den surang, dari anak den yang inyo lah labiah dulu maninggaan awak, Pindi. Den caliak dari rawik wajah ang tabayang di den anak den. Darah wak aden nan mangalia di waang ko, Pindi. Alah Manduang, mungkin dikananyo lah sudah tu, Nduang. Pindi, Pindi. Kalau lah amuah induak ang mandanga kecek den dulu, Pindi. Den jodohan inyo jo urang pilihan den, Pindi. Iko induak ang labiah mamiliah kawin lari jo ayah ang. Urang yang ndak punyo mamak, Pindi, urang yang ndak tahu asal usulnyo, Pindi, urang yang ndak punyo pandam pakuburan di tiko, Pindi. Alah Manduang, jan dibaco-baco dulu, nan lah sudah tu, Nduang. Sampai katiko itu, Pindi, aden mausia ayah jo induak ang, Pindi. Inyo malaian waang dari tampek yang indak layak, dalam kaadaan bansaik, Pindi. Aden pun sasa dengan apo yang den karajoan, Pindi. Alah Manduang, iko ndak salah sia-sia doh, Nduang. Indak lo salah Nduang, dan Nduang jan salah-salah jo ayah Nduang. Ndak dek ayah, ndak ado Pindi, Nduang. Batua kecek ang, Pindi. Sampai kecelakaan itu marangguik nyawo ayah jo induak ang, Pindi. Sadiah den, Pindi. Iyo, Nduang, Nduang lah minum ubek, Nduang. Indak paralu den minum ubek doh, Pindi. Jan takah tu jo, Nduang. Tapi Nduang ni mancaliak den sukses. Aden ka sarupo konyo, Pindi. Jan takah tu jo, Nduang. Bialah Pindi ambiak ubek Nduang deh. Iyo, Pindi lah santiang lagi, Pindi. Bialah Nduang, Pindi ambiak sabanta, Nduang. Iyo, Pindi. Tunggu siko, Nduang. Iyo, iyo. Apo, Pak? Man. Dari ma, Man? Dari lapau. Pindi ma? Ai, ka lakang maambiak aia, Pak. Eh, Pindi. Mak. Lalu ni kopi ciek lah. Pai manih, Mak. Awak ang tiok ari ang ambiak aia dalam tanyo yang lai. Udah biasonyo. Yo, Mak. Baa, Pak? Ah, lah payah, Pak, dah, Ban. Jadi, mukasuik den kamari, Pak. Aden nio mancari bini den, Pak. Lah talok den caliak parangai paja tu lai. Barana arato ka dimintak dek paja tu, Pak. Den agiah, Pak. A dimintak, den agiah. Yang pantiang den bisa lapeh dari inyo, Pak. Den bisa bacarai dari inyo. Lah muak den caliak paja tu, Pak. Alah minum ubek, Pak, ko. Minum gilo ubek lu, Pak. Kalau siek badan Bak tu, bisa Bak manolong urusan den ko. Kalau ndak Bak, sia ka manolong den lai? Aden ndak punyo mamak doh. Tanang se lah, Bak. Barana mintaknyo paja tu pitih, den agiah, Bak. Paja tu tamak jo arato tu mah, diagiah saketek jadinyo tu mah. Sanang ati tu mah. Kini ko, Bak, tanang sajo, Bak. Sakali ko den mintak tolong ka Bak nyo. Kok rumah yang pambalian Abak ko, tanang lah, Bak, ndak ka den jua gai doh. Memang iyo nyo mintak babagian dari rumah ko, Bak. Tapi sia nyo? Ndak ka den agiah gai doh, Bak, tanang, Bak. Picayolah, Bak, jo den. Yang pantiang den bisa lapeh di padusi tu, Bak. Baru sanang ati den, Bak. Darman, inyo kan padusi pilihan waang dulu, Darman. Deh, Bak. Itu kan dulu, Bak. Aden ndak tahu, Bak. Aden, yo baa lah, Bak. Namonyo talonsuang cinto, Bak, ah. Aden ndak tahu latar belakang keluarganyo baa, aden nyo asal usulnyo dari ma, aden ndak tahu, Bak. Lah terlanjur baa lai, Bak. Kini ko mah dek se lah, Bak. Pokoknyo, Bak, tolong urusan den bacarai jo ko salasai, Bak. Dek gara-gara paja ko den carai bini lamo den, Bak. Ah, kini ko baa lai, Bak. Mambana den sakali ko, Bak. Ah, tolong, Bak, urusan carai den ko, Bak. Sakali ko lai, Bak, mambana den. Yolah, kalau model tu, Bak. Minumlah ubek, Bak, bia capek Bak siaik. Lah, Bak, den pai lu, Bak. Darman, Darman. Wan. Manga, Ri? Cek, Bak, Wan. Wan, manga, Ri, ya? Lalu sanang tanyo den. Sanang tanyo. Pilah sana. Bak. Oh, Bak. Bak. Duang, Mak Darman tadi, Duang. Weh, iko mah setia lo. Cubo den nak ni, yes, tadi. Mak. Cak, tak nanti tu. Oh, baik, Duang, Duang. Ya, makasih, Dia. Ini duduk, duduk, Duang. Ini. Mang, eh. Duduk dulu, Mak. Manga Darman tu kamari diri, Pak? Lah ka mintak etah nyo lah. Patuik lah indak salasai-salasai nyo. Itek di kendalian di bini nyo ko mah, aden kok model ni carai se bini den sakali nyo tu. Manto, ang uruih se lah urusan ang. Sakolah Reski baa? Alhamdulillah lah, sampai ka tapi lah. Lah hampir salasai ah. Alhamdulillah. Manto, pagagiahlah sakolah lai, Manto. Kalau kau pagagiah tu murah sajo tu. Pitihnyo tiang, siko semester lah tagaduah lai di pitih kah. Pitih-pitih je dah lai. Kan karek katang deh bagi ang pitih untuak sakolah baru, Manto. Oh, Bak. Nan baagiah ka Manto batang tu lah bagian ka uang-uang nan lain-lain. Pokok lah abih sadoalahnyo. Untuak pitih ka semester pulo ka pikian ibak deh, Bak. Ndak ado pitih deh lah, Manto. Pensiunan deh lah abih, Manto. Weh, Bak, abak jan mangecek ndak pitih jo, Bak. Bulan abak, pensiunan abak kadua tiok bulan. Itu ang dulu samo maha tu, Bak, bali tu. Pensiunan deh lah, Manto. Ka mangecek ndak pitih jo, dari itu ubek bara ka maha bali tu. Oh, Mak. Itu tu ubek tu gunonyo untuak kesehatan anduang, Mak. Ang jan satu urang ubek masuak lah ka dalam dah. Ang ketek lah ka satu urang, pugih ang ni ko. Eh, Bak. Jan Bak sangko iduik nengko boros-boros, bapoya-poya. Bak pai ka ski tu ah, ka tampek kawan-kawan den tu ah. Urang bi pai kuliah jo oto, jo Honda. Ado Honda gadang nan Bak balian lamo tu jo tu. Weh, Manto, kama sajo tadi? Kuliah, Wan. Anak kuliah diang, dak tahu buah dalam parangai ang tu. Mangumpui ang pe mabuak tadi, tangani ang lah. Mangajak deh, Wan. Mangicek ang lai, impijak na siko ah. Manunuak eh karajo ang. Mamabuak karajo ang, mangaduah cewek. Mancari ang namo baiak den surang. Wan, dak ado main inyo lai doh, Wan. Ai, indak, diang, cek dak tantu den, diang. Pitih ang labiah saku ang nak. Bataruah karajo ang. Ang saku dak tantu den parangai ang. Barutu-rutu ang kuliah ang surang ulih ang. Wan, jan mangicek urang so, Wan. Labiah rancak sipaik daripado Wan tu ko. Ayo mangicek den tangani ang. Mangaku dari rumah pai karajo, kiro pai mamaliang. Sang tu nak. Mangicek yo ang, malawan ang. Kau banyak dengan tinju ang. Taragak ayah capek mati. Baa kok baranti kalian? Batinju solah. Waang baduo kan iyo den capek mati. Lanjuiklah batinju tu baduo lai. Baa kok baranti kalian? Bacakak bana lah. Kalian kan iyo mancaliak den capek mati. Anak nan salamo ko nan den arokan untuak maso tuo den supayo den sanang. Tapi sarupo iko lah balehan kalian ka den. Nah, itu lo, Bak. Ni ka pai tu lo, Bak. Pai bana lah ang lai. Ang ciek lai, Pi. Ang lah gadang, Pi. Bapikia lah ang, Pi. Jan masauk den juo lah ang, Pi. Alah, Bak, banyak den cancuang, Bak, den pai ciek lu ah. Aduh, nan baleh guno surang alahnyo tu. Pendi. Oh, Pendi. Pendi. Anduang. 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 Nyo tinggan Pendi, Nduang. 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 Nyo tinggan Pendi, Nduang. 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 Nyo tinggan Pendi, Nduang. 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 Anduang. Nyo tinggan Pendi, Nduang. Anduang! Nduang, nyo tinggan Pendi, Nduang! Jagolah, Nduang! Ndak sayang Nduang ka Pendi doh, Nduang! Tapi Nduang nio mancaliak Pendi sukses, Nduang! Anduang! Nduang! Eh, Nduang! Capek bana Nduang pai, Nduang! Nduang, deh, Nduang! Oi, ini dah Pak Alam. Jadi bisa, Pak, assalamualaikum, Pak. Assalamualaikum, nan tagagih hilang ah. Ya, ya, Pak. Ya. Kecil dari tadi ado Pak. Oi. Ya. Bisa ambil aia minum. Bi. Ka pai saketek yo. Pak. Oh, iyo, Pak. Ambo Darman, anak Pak Sumanto yang maningga patang. Oh, iyo, iyo, Pak. Ambo iyo turut berduka cita atas maningganyo apak urang tuo Apak, yo, Pak, yo. Terima kasih, Pak. Ado apo yang bisa ambo bantu, Pak? Sudah ado, ado, Pak. Ah, iyo, duduak, Pak. Jadi, model iko, Pak. Mukasuik ambo datang kamari, iko masalah harato warisan apak ambo tu. Iko kan apak ambo baru maningga kapatang. Nah, rencananyo kan harato warisan ko alah jauah-jauah hari disabuik dek apak ambo ko, Pak. Jadi, dek ambo yang sabagai anak paliang tuo, mangko ambo turuik apak kamari sabagai, apak sabagai pangacara. Nah, baa caronyo harato pusako ko ka warik banyak ka ambo, Pak? Karano ambo anak paliang tuo ko, Pak. Nah, ko baa caronyo lah, Pak? Ah, jadi model ko. Panggia apak kini ko? Ah, panggia apak se lah. Ah, jadi model ko, Pak, yo. Urang tuo Apak kan baru sahari maningga. Ah, iyo. Jadi, kalau dalam SOP ambo sebagai pengacara, itu tu setelah 7 hari Apak maningga, baru bisa ambo urus untuk masalah harta warisan ko, Pak. Oh. Jadi, kalau sabalum 7 hari, ambo alun bisa lai, Pak. Dan kalau untuk masalah harta yang memberatkan banyak untuk Apak, ambo indak bisa. Masalahnyo itu menyalahkan sumpah ambo sebagai pengacara, Pak. Iko se lah, Pak. Awak kini ko kalau bisa manipulasi data saketek, ah, salah, Pak. Urang kan ndak tahu, Pak. Bukan. Beko untuak jadi adiak ambo tu, bia ambo yang urus, Pak. Ambo paham, Pak. Tapi yo, ambo cuma menjalankan tugas yang memang sesuai dengan apo yang ambo karajokan. Jadi, ambo mohon Apak mangarati yo, dengan karajo ambo. Yo, pokoknyo setelah 7 hari, baru bisa ambo proses itu. Dan iko ado berkasnyo lah ado di ambo, tingga saketek lai. Jadi, setelah 7 hari, baru Apak kamari liek. Ah, jadi model iko sajo lah, Pak. Bakarajo samo sajo lah, Pak. Apak buka amplop tu, Apak manipulasi data lah saketek. Indak bisa, Pak. Karajo ambo banyak. Pintu gadang. Silahkan je lah, Pak, ansua-ansua lai. Jadi, Pak. Ndak bisa ambo kamari tu, Pak. Yo, Pak, makasih, Pak. Samo-samo, Pak. Elok ajo, Dek. Ih, Pak, lai tahu Pak di ambo? Ndak tahu ambo doh, Pak. Ambo anak Pak Suman nan mati patang. Tadi lah ado lo anak Pak Suman. Sia, Pak? Siapo namo? Lupo lo ambo tadi. Paja tu kironyo, yo. Nyo kini iko tu lah, Pak. Tadi yang tibo tu kayak ambo, Pak. Ambo samo-samo anak tiri. Cuman, abak ambo ko, inyo paliang sayang ka ambo. Wakatu inyo sakik, ambo nan marawatnyo, ambo nan mangan-mangannyo, Pak. Kini ambo pengen tahu, a isi surat wasiatnyo, Pak. Nyo model iko lo, Pak. Kini ko memang samo-samo awak alun mangatahui apo isinyo. Jadi, ambo mintak Apak basabar dulu. Ah, ndak amuah, Pak. Nyo ambo nan ka maruihnyo ka mati tu, Pak. Alun bisa capek. Amuah Apak kanai ko? Ndak bisa Apak maancam ambo doh. Asa Apak tahu, alah baribu urang, kanai ko urang madoan samo Apak ko. Apak maancam awak? Yo kan ndak, yo. Weh, Wan, Wan, sabar, Wan. Ni bisa salasai dulu. Ngomong, Tek. Sabar, ni, ni, tenang, Wan. Ang manga, Nek? Wan, manga, Nek? Ang salah satu ka. Pakai nasi curi wasiat tu, ni, macam-macam, Wan. Ang salah satu, aku liang suruh yang ketek, lo. Urusan itu, lo. Ang kini ang pulang, boleh pijam, mari, ang, lo. Wan, manga, Nek? Alah, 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 Pak. Apak ni kan satu, Pak. Duduak salah, Pak. Sabar, Pak. Sabar, Pak. Apak sia, manga, Pak? Sabar, Pak. Sabar, Pak. Ambo pangacara di siko. Ambo lah mangarati tujuan makasuik Apak baduo di siko. Jadi, ambo mohon Apak mangarati jo karajo ambo di siko. Jadi, Pak, kini ko ndak usah awak panjang-panjang mah. Bukan, Pak, tu mau model itu, Pak. Tabiatnyo model itu, Pak. Di rumah, apa dia, Pak? Apak langsuang sajolah kalua, eh. Pak. Hei, ni kata kunci tu. Pak. Yo, dalam, Pak. Yo, silakan. Yo, Pak, dalam, Pak. Silakan. Yo, Pak, makasih, Pak. Yo. Iyo. Assalamualaikum. Lah disikuang sabalah. Di barato sangaik kacangoknyo cik surang. Mati ayah ang nak muang mami. Ah, ko kursi ketek, ah, duduak se ketek, jan niang siko. Ah, duduak siko. Lawan cik, kata laki ka kamari. Lawan tanah. Ang, pangang balik. Ah, duduak. Apaknyo adiak almarhum Pak Suman? Iyo. Ah, jadi apak duduak di siko sabagai saksi. Ah, jadi. Ah, di siko, Pak, yo. Weh, yang nak salasai ni lah. Mangicik juo ang. Dek karano waang lah cukuik di siko sabalahnyo. Kini ajo lai, alun kariang pusaro uwan den lai. Itu jo nan mobas. Kini ajo lai, bagian se lah lai. Bagi samo rato. Ai kini ko ai lai ketek. Alah mah, bagi se lah lai. Ang pandai ang basaba. Lamo bana. Ni ko ketek ah. Kini ko ambo manarimo apo asia surek wasiat tu lai. Ambo manarimo jo lapang dado. Iyolah. Walaupun ambo mancium, ado ambo ndak sehat antaro kito basamo. Ndak sehat bana cik ambo. Alah, jan mangecek urang kini ko, Ariang. Tarimo se jo lapang dado, walaupun sacaro keadirannyo, Riang. Nan gadang banyak dapek warisan, Riang. Cuman tarimo se lah. Eh, ang sadar lah saketek ko. Alah, Riang. Ang lai tau ang salamo ko, sia nan marawat ayah, Dang? Aden nan marawat ayah salamo ko, Dang. Lah, nganggur tu, yo. Weh, ang anggap remeh se den. Ang kan manganggur, Dang. Iyo, walaupun manganggur, Dang, tapi wakatu den labiah banyak daripado marawat ayah. Ang cek lai. Mangarati lah situasi lah, Dang. Aden sibuk dak seman, Dang. Eh, itu kan kawajiban awak marawat ayah samo, Dang, itu. Hoi, alah, alah, ang waang batigo anak nak tau untuang leh, leh, Dang. Manyabuik itu juo ang baru. Malang wan den punyo anak kayak ang batigo. Anak nak tau untuang. Ah, kebutuhan ang batigo dicukuik inyo iwan den tu. Ah, kini ndak do wan lasannyo nang ijiah tu. Anak nak tau untuang leleh diang batigo. Kini ko sudah, Pak Pengacara, buka se lah surek tu apo wasiat tu lai. Di bagian lah kinyo-inyo ko lai. Jadi? Panik dia mangecek. Yo, Pak, capek dia cak, Pak. Jadi. Tarimo kasih atas waktu yang Apak agiah ka ambo. Jadi, iyo, samo-samo. Tanpa memperpanjang mukalimah, ambo buka dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yo, yang samo-samo ambo hormati, adiak almarhum, anak-anak almarhum, cucu almarhum kok ado, adiak, dunsanak. Alah, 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 Pak. Pak baco se lah surek tu lai, den sato lo Pak pukua 5 lai. Ah, jadilah, Pak. Jadi, ambo akan mambacokan hasil wasiat dari almarhum. Aku sudah mempertimbangkan dengan matang-matang. Aku begitu menyayangi anak-anakku. Aku tidak ingin anak-anakku menjadi orang-orang kerdil, hidup susah. Aku ingin semuanya sukses. Maka dengan wasiat ini, aku memberikan mandat atau kepercayaan kepada pengacara untuk menyampaikan pesanku kepada anak-anakku dan segenap keluarga. Yang pertama, aku serahkan separuh dari harta warisanku kepada cucuku. Saparuah untuak paja ko. Cubo caliak sabananyo saparuah lai, saparuah lai. Pak, ni baco, Pak, baco, Pak. Sabanta, Pak, sabanta, Pak. Bisa ambo lanjutkan, Pak? Ah, lanjut, Pak, lanjut, cubo lanjut, Pak. Tunggu, taruh lagi. Dengan pertimbangan dia hidup sendiri tanpa orang tua. Dan yang kedua, separuh yang lain aku hibahkan kepada panti asuhan. Weh, weh, tu ndak ado arti salah, eh, lo. Pak, tu serius tu, Pak. Baco nai lo, Pak. Tolak mah. Ko gara-gara hang ko. Baa ko gara-gara den? Indak, dia anak buah masuak ayah. Wah, ndak pernah. Samo kan baduo je, Pak. Ah, hebat dia. Ah, ayah ketek lah pindah ka asuhan. Paja ko di panti asuhan tingga. Ah. Iko indak ka den ketek ko. Lah diatur nyo mah. Ah, raso iyo. Ah, tu ah dapek dah, Wak. Ang tio ang anak. Ai, ini, ini, ang ini, pernah ini, masuak ayah. Ang masuak ayah. Ang, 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 itu dah, Bang. Ang, ang, ayah, ang.